Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Bang 268 upper primary TET athanbang atum chiklo jon 15 bainong kelongle aputhak pherangke amei kephapon. East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along lo thanbang bang 286 upper primary TET athanbang atum chiklo jon 15 bainong kelongle akesung pen nangpajok serak nangji pusi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachiningri padopon. All the 286 TET UP regular teachers who were appointed on 15/4/2022 of both East and West Karbi Anglong, that we would like to plead for our grievances to our Honorable CEM of Assam and our Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council and EM, Education in charge of Karbi Anglong, that we are deprived of our salary for the last 15 months and we are facing financial crisis till date. Therefore, we could not pay our bank loans, children's education, and our basic needs. Moreover, we have been served legal notice for the non-payment of our various loans taken from the banks, and we are bound to borrow money from our local money lenders in high interest rates. Some of our colleagues are posted far from their home and are facing to meet traveling expenses also. So therefore, we earnestly request you to speed up our work as fast as possible and release our salary. Thank you. Nomati constituency ok kereng kepathu aklam along KAAC pen Unity, Victory lapen Prosperity Rally amei kepamanpon. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo prekjam a constituency along Unity, Victory lapen Prosperity Rally amei mate kachingri kehai lapen kachingthur amei nangbibom vangbom pen patumi Matijong niphai 17 arni Nomati constituency apharman ok kereng pathu aklam along bangso Unity, Victory lapen Prosperity Rally mate kachingri kehai lapen kachingthur amei pamanpon. Bangso amei along Nomati BJP Mondol Committee ameiphu Mensing Tisso pensi alohi pachinipon. Lapen Nomati local MAC mate KAAC EM Ritesh Enghi pensi mei kepha alamthe pachinipon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang chetongdun. Bangso along MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng atum pen chenglok KAAC EM, MAC lapen Board Chairman atum chetongdunsi mei ardi pidun lapen bangso amei rat ameipi chengche aphrang Nomati constituency arlo ason ason kachingthur amo long-e somponsi mei ingsamjin pen pichunpon. আৰু এটা সভাই আছে এতিয়া মিঠুন ৰেংফামা সমষ্টিত। গতিকে এই সভাত আমি বেলেগ বেলেগৰ এৰিয়াৰ পৰা আমি যিবিলাকৰ এপ্লিকেশ্যন বা মেমৰেণ্ডাম আকাৰে দি আছে, তেওঁলোকৰ আমি গ্ৰহণ কৰিছোঁ আৰু ৰাইজৰ পৰা মত বিনিময় হৈছে এই সভাত। কাৰণ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ নিৰ্বাচনৰ সময় আমি ৰাইজৰ ওচৰত আহিছোঁ আৰু ৰাইজক আমাক কৈছে যে ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি খোৱা পানী আঁচনি নিৰ্মাণ কৰাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি school building, open stage, community hall, sports complex, এই গোটেইখিনিবিলাক ৰাইজে আমাক অৱগত কৰে। এই গোটেইখিনি আমি এটা এটা আঁচনিবিলাকৰ গোটেইখিনি সম্পূৰ্ণ কৰিবৰ কাৰণে আমি টিম কাৰ্বি আংলং, ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি আৰু দল আৰু চৰকাৰ একেলগে মিলি জুলি আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ যে প্ৰত্যেক সমষ্টিত গৈ আমি সেই প্ৰতিশ্ৰুতিবিলাকৰ আখৰে আখৰে পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি সমষ্টিত আহি একতা বিজয় উন্নয়নৰ সভা আমি আয়োজন কৰা হৈছে। আজি এই নমাটি কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ একতা বিজয় উন্নয়নৰ সভাত বিশেষকৈ ইয়াত regional party APHLC আৰু কংগ্ৰেছ দলত ত্যাগ কৰি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীয়ে যোগদান কৰিছে। আৰু তাৰ কাৰ্যসূচীৰ লগত ৰাখি ইয়াত একলব্য residential model school ইয়াত আজি আধাৰশিলা স্থাপন কৰিছে। 42 কোটি 50 লাখ, 50 লাখৰ টকা আঁচনিটো আমি আজি আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হৈছে আৰু কামো চলি আছে। এই আঁচনিটো কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ আঁচনি, অকল ইয়াত নহয়, আমি নলবাৰী কনষ্টিটুৱেঞ্চি আৰু কাম চলি আছে, হাৰোৱাটো প্ৰায় সম্পূৰ্ণ হৈছে আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত ডংকামুকামৰ চেংচন কৰা হৈছে আৰু ডিফু লুম্বাজঙৰ এটা এইটো চেংচন কৰা হৈছে। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি মাটি দিয়া হৈ গ'ল। এই স্কুলটো national standard school. এই স্কুলটো CBSE হ'ব আৰু লগতে সেই স্কুলটো class 6 two class 12 আৰু 90% সেইটো ST reservation থাকিব আৰু তাৰ লগতে অডিটৰিয়াম হল থাকিব, তাৰপিছত ইনডোৰ ষ্টেডিয়াম থাকিব, তাৰপিছত প্ৰিন্সিপাল কোৱাৰ্টাৰ থাকিব, তাৰপিছত স্পৰ্টছ কমপ্লেক্স থাকিব। এই গোটেইখিনি আঁচনি তাতে ইনক্লুড কৰা আছে। এইটো আমি আজি ইয়াত শিলা স্থাপন কৰিছোঁ। তাৰপিছত ইয়াত আমাৰ honourable chief minister তেখেতৰ লগত আলোচনা কৰি আমাৰ স্পৰ্টছ কমপ্লেক্সৰ আমাৰ ষ্টেটৰ পৰা দিয়া হৈছে, যি শিলা স্থাপন কৰিছে 12 কোটি টকা। এইটো কাম এতিয়া আৰম্ভ কৰিব আৰু এইটো এটা বছৰৰ ভিতৰত এইটো ৰাইজক উপহাৰ দিব। আৰু বৰজান কনষ্টিটুৱেঞ্চি হয়তো দিয়া হৈছে, দুটা বৰ্তমানলৈকে দিয়া হৈছে। সেই কামবিলাকত টেণ্ডাৰ কল কৰা হৈ গ'ল আৰু আজি হাওৰাঘাট কলেজ, ইয়াত মোক, সেইদিনাও মোক ইয়াত হাওৰাঘাট কলেজ ষ্টাফে, প্ৰিন্সিপালে মোক এটা লিখিত হিচাপে মেমৰেণ্ডাম দিছে আৰু তেওঁলোকৰ বিলাক যিবিলাক অভাৱ অভিযোগবিলাক আছে, সেই গোটেইখিনি মই এডুকেশ্যন মিনিষ্টাৰৰ লগত আলোচনা কৰিছোঁ, অৱগত কৰিছোঁ আৰু তেখেতে সেই গোটেইখিনি কাম, এটা তেখেতে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, মই যিমান পাৰোঁ মই চেষ্টা কৰিম বুলি কৈছে। কাৰ্বি আংলঙৰ ভেঞ্চাৰ স্কুলবিলাকৰ দৰমহা, সেই দৰমহাটো এতিয়া মোকলাই দিয়া হৈছে চৰকাৰে, 69 ক্ৰ'ৰ্ছত দিয়া হৈ গ'ল। কাৰণ অল আছামটো ভেঞ্চাৰ স্কুলৰটো ক্ল'জ কৰা হৈছে, তেওঁলোকৰ দিয়া হোৱা নাই। কিন্তু আমি কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে বিশেষ ৰেহাই দিব লাগে বুলি আমি অনাৰেবল চিফ মিনিষ্টাৰৰ লগত আলোচনা কৰি তেখেতে কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে ভেঞ্চাৰ স্কুলটো Karbi Indigenous Youth Council pen paterpi ponsi Lochin Lori asai kulat kepaman pon. Menthe mate number athoi along niphai 16 pen 17 Matijong achiklo nini apharman Karbi Indigenous Youth Council pen paterpi ponsi Lochin Lori aputhak kachethan kachimum amei kepedo pon. Patumi niphai 16 pen pangcheng ponsi Lochin Lori aputhak mate methang anim alam ansose kachechini lethotji aphansi bangso amei pedo ponlo. Sai kulat petangdet pen rat ameipi sitame pedo pon. Labangso amei KIYC ameiphu Bilison Terang pensi paterpi pon. Labangso amei along alohi sarpo aman pen Nilip MAC Pobitro Rongpi chetongdun anparta Dr. Dhorom Sing Teron, KIYC bidisar Kangjang Terang, KIYC bidisar Longsing Bey lapen Advocate Dhonison Lekthe atum chetongdunsi mei ardi pidun. Labangso amei along ongdung aron barim kirim atum chetongdunsi mei mesen pen pechun pon. Nilip pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. Nambor havar along Karbi aron barim kekroi atum Lochin Lori pu atomo apusar pusar pen chethan bom labangso atomo athak patumi pen lo sai kulat kedo. Pini ke la kedo si arni lo. Labangso amei along alangtum ahin pen neliphan nangphalo. Pini neli chetongdunlo. Lapen kerupi parpik lo organizer committee atum do-an, engineers, youth atum aphan, asonsi asai kedengpon apot neli ahin pen kerupi parpik. Kenangsot, aphi jongsi methang anim kekroi atum jongsi alangtum chingki chethan ave ba workshop ave asai kulat bibi pulotangte kethurmi riso ejang atum ke hoito alangtum chinidet thekthedet tahai, athe ke non ke modernization apirthe, lasi social media along nelitum isi koi ke la social media alongsi nelitum ke kelangdun, kabor-idun, lasi lahai nim rokong anatthu abang ilitum chitengledet titi. Lasi lahai sitame ilitum methang anim, methang adhorom abang chekroi peme thekji aphan kachethan kachimum abang ke kenangsot pusi neli ahin pen sitame alangtum aphan akirup report.